2-1 ya. ¿Ya? Hola amigos, estamos haciendo el proyecto Estos son mis primos. de la fogata. Esto que estamos haciendo es una fogata de chispitas. Por ahora no mostraré mi cara. No, solamente estos chispitas. Lupita, No, déjalos. Esta va a ser la fogata más grande que hemos hecho. Así nada más, Sí, así nada más. Porque son de 25 chispas y me gasté 5 pesos. Sí, pues dan 5 chispitas por 1 peso. Haremos Cine. una. A ver, vuelta para acá. ¿Qué? Haremos No, una porque no puedes fogata grabar. de 25 chispas. Chan, chan, chan. No encontramos ese efecto, por eso. Como les decía, no mostraré mi cara hasta después de cumplir los 100 likes. 100 suscriptores. No, Vamos 4, es lento. Así que ya saben, a los 100 suscriptores haré un especial mostrando mi cara. Por ahora todavía no. ¿Ya va quedando? Ya mero. Hay que ser chamacos. Ahí quieren ser. Ay, apúrate. Aquí. Acá, mira, pones acá. Acá todos tienen que ir en uno solo. Ajá. ¿Ya? Todavía no falta una. Miren amigos, esto es nuestra fogata. Esto es nuestra fogata, una preciosura. Sí. Dame una chispa para que lo puedan. Miren, aléjense. Vamos a hacer. Quítate, Chucho, es que tu sombra. Vamos a hacer, agárrala. Vamos a hacer. No me voy a gastar. Ahora recurriremos. Quítense. Porque yo voy a aprender. Ay, cállense todos. Ahora recurriremos. Sí, yo voy a aprender. Toma 2. Ahora recurriremos. Ahora recurriremos. Toma 2. Ahora recurriremos. Toma 3. Ahora recurriremos a prenderla. Bueno, ya, 3, 2, 1. Vamos a correr. Ahí estás pintando el suelo. Otra. Quídense, niños, váyanse porque ya van a prender la fogata. ¡Corre! Miren amigos, esa preciosura. ¡Ay, Dios! ¡Quítense! Miren, esos son los restos de la fogata. Quítate, Chucho. Esos son los restos de la fogata. Fue una locura. Y gracias a ella me quemé. Me saltó una. Miren, me saltó una. El final. Eso fue todo por hoy. Presta. Hasta luego. No, presta. Hasta luego. Dije adiós.